Ncwadi kaLuka isahluko sesine iyafundeka. Ke kaloku wathi uYesu ezele nguMoya Oyingcwele, wabuya eYordani, wasiwa ngumoya entlango, wantsuku zima-40 ehendwa ngumtyholi. Akadla nto ngezo ntsuku, zakuphela ke walamba. Wathi umtyholi kuye, "Ukuba unguNyana kaThixo, yitsho kweli litye libe sisonka." UYesu wamphendula esithi, "Kubhaliwe kwathiwa, akungasonka sodwa ayakuphila umntu, ngamazwi onke kaThixo." Utyholi emnyuse entabeni ephakamileyo wambonisa zonke izikumkani zelimiweyo ngesiquphe sexesha. Wathi ke umtyholi kuye, "Ndokunika bonke obu bukhosi bazo nozuko lwazo, ngokuba bunikelwe kum, nosukuba ndithanda ukumnika, ndomnika bona. Ukuba ngoko uthe wena waqubutha phambi kwam, konke oku koba kokwakho." UYesu wamphendula wathi, "Sumka umke uye emveni kwam, Satana, ngokuba kubhaliwe kwathiwa, uze uqubuthe eNkosini, uThixo wakho, ukhonze yena yedwa." Wamsa eYerusalem, wammiswa eluchochweni lwetempile. Wathi kuye, "Ukuba unguye uNyana kaThixo, ziphose ezantsi phaya, kuba kubhaliwe kwathiwa, uyakuziwisela umthetho ngawo izithunywa zakhe, ukuba zikugcine. Kwathiwa, ziya kukufukula ngezandla, hleze ubetheke etyeni ngonyawo lwakho." Waphendula uYesu wathi kuye, "Kuthiwa uze ungayendi iNkosi uThixo wakho." Waza umtyholi ekugqibile konke ukumhenda, wesuka kuye umzuzu. Wabuya uYesu enamandla omoya, weza kwelaseGalili. Kwaphuma udaba ngaye, lwaya kulo lonke ummandla wonke, wabe yena efundisa endlwini zabo zesikhongo, ezukiswa ngabo bonke. Wafika eNazaretha apho wayendlelwe khona, wangena ngokwesiko lakhe ngomhla weSabatha endlwini yesikhongo, wesuka wema ukuba alese. Wanikelwa incwadi kaIsaya umprofeti, wathi, ukuba eyithwabulule incwadi leyo, wafumana indawo ke kubhaliwe kuyo kwathiwa, "Umoya weNkosi iphezu kwam, ithe ngenxa yoko yandithambisela ukushumayela iindaba ezilungileyo kumahlwempu. Indithume ukuba ndiphilise abantliziyo zityumkileyo, ndivakalise inkululeko kubathinjwa, nokubuyisela kokubola kwabazimfama, ndindulule abaqobekileyo bekhululekile, ndivakalise umnyaka owamkelekileyo weNkosi." Eyisungile ke incwadi, wayibuyisela kwisicaka, wahlala phantsi, aye amehlo abo bonke basendlini yesikhongo enamathele kuye. Waqala ke ukuthi kubo, "Namhlanje esi sibhalo sizalisekile ezindlebeni zenu." Baye bonke bemnqinela, bemangaliswa ngamazwi amnandi aphuma emlonyeni wakhe. Babesithi, "Lo asinguye na unyana kaYosefu?" Wathi kubo, "Kakade niyakuwuthetha kum lo mzekeliso uthi, gqirha, ziphilise. Akungangoko sivuke kwenzeke eKapanahum, kwenze nakuthi apha." Wathi ke, "Inene ndithi kuni, akukho mprofeti wamkelekileyo kowabo. Kodwa inene ndithi kuni, babe baninzi abahlolokazi kwaSirayeli ngemihla kaEliya, kodwa lalivingciwe izulu iminyaka 3 neenyanga ezintandathu. Xeshikweni kwakukho indlala enkulu kulo lonke ilizwe, kanti u-Eliya akathunywanga namnye kubo, wathunywa eTsafati yakwaSidoni kumhlolokazi kwakuphela. Kananjalo babe baninzi abaneqhenqa kwaSirayeli ngexesha likaElisha umprofeti, kanti ke akuhlanjululwanga namnye kubo, yaba nguNamani umSiriya kwaba kuphela. Bazala ngomsindo bonke babesendlwini yesikhongo, bakuziva ezo zinto. Basuka bamkhuphela ngaphandle komzi, bamrholela elungqamekweni lwentaba, owakhelwe kuyo umzi wabo, ukuze bamphose ezantsi eweni, asuke yena wacanda phakathi kwabo.